Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Кынат ТВ сахалыы тыллаах YouTube каналыгар наһаа интэриэһинэй киһиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Кини тэрилтэтин аата Саха Лайтинг компания диэн, аата Илья Катаконов. Дьэ уонна бу киһи ситиһиитин ураты чыпчаалларын, уонна күн бүгүн кини тугунан дьарыктанан олорорун көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Предприниматель буолуон баҕалаах, бэйэтин буолунан баҕалаах дьоҥҥо туһалаах эфир буолуоҕа. Биһигини болҕойуҥ. Үлэҕин туохтан хаалаабыккыный? Оттон үлэбин трудовой деятельноһым мини дьиҥэ оҕо эрдэхпиттэн буллаҕына кочегар им барыта баар ютубпар ырыаһыт да баар кочегар да баар театр эстрада үлэһитэ да буола түһүтүнэ уонна онтон бу маннык основной сөбүлээн бэйэм дьарыктанарым бу туох освещение уонна энергетика хотя үөрэҕим мин суох ити чааһы энергетика да суох освещение да суох но киһи үөрэҕэ суох даҕаны туох барыта буолуон сөп диэн ну живой пример мейжим вечерняя школаны нэһилиэ бүтэрэн баран киһи маннык тугу ну элбэҕи тиийэн эптиэн элбэх киһини үлэлитиэн эп элбэх аҥа идея таһаарыан эптиэн вот киһи самообразование самое главное самообразование ис сүрэҕиттэн баҕаран вообще супер супер штука самообразование буолан элбээбилиэххэ Муннаттан Ханнык дуоһунастан эн үлэҕин хаалаабыккыный бу эйгэҕэ? Уот-күөс, освещение тугу? Сборщик люстр уонна складовщик. Склад үллэретим, люстра хомуйар этибит, олох полный люстр илиибинэн ааспыта. Люстра хомуйар этибит, уонна коробка, туохтара коробканы манта манна груз кэллээ груһу тохтааһын, склад харбааһын диэри көрдүм. Оттон оргуй аҕай точка директора буолбутум, оттон какой-то момент та бэйэм үллэхпин хэбэбитин кэлбитим ээ. Вот. Оннотон онтон хаҕалаан там вот хаҕалаан үллии Хас үлэһиттээххитий холобура үлэҕит объемун кээмэйин этэр буоллаххытына Оттон бу Сахалайтин диэн тэрилтэлэр хүрбэттэн таха кии буолар үстэһэ одновременно үлэлиир Онтон биһи билигин били оннук экономическай балаһыанньабыт арыйша туох оҕус маннык шаткай оҕус Билигин биһи били туһунан үлүбүт эмиэ более гибкай буолар этибит чтобы барыта улаабатын курдук кыпкара туох аайы Ол иһин холобура даже дьоннор үлэҕаларбытыгар хайыырбытыгар барытыгар маннык издельный туохха хайыатыбыт чтобы хайа эрэ кэмҥэ маннык дьоммутун аҕыйатар элбэтэр курдук э Түгэннэр бааллар дии. Оттон Сахалайтин диэн компания туох энергетическай компанияны курдук бэйэбитин позиционируйдуубут энергетическай уонна оттон маннык энергосбережениены аҕалар компания диир курдук Онно хам бастаан биһи бастакы ступеньмит бу светильник оҥороһун диэн э туох бытовой, личнай, промышленнай ол оттон опытын онно туох административный дьиэлэргэ иһэр. Тэрилтэлэргэ. Бастакы ол тохтаахпыт. Иккис направление холобура биһиэхэ возобновляемые источники энергии то есть эти солнечные панеллери туруорааһын, освещениены тохтааһын аҕалааһын Онно бесперебойная система питания, то есть холобура вот иһин бардаҕына эн дьиэҥ тохтуохтаах, арахсаалыахтаах барта или тэрилтэн дуу, тугун дуу обязательно резервное питание баар буолуохтаах диэн курдук. Вот онон дьарыктанабыт. Онно биһи култуурабытын тархатар диэххэ дуу, сахалыы быраалар эһи компанияҕа оҥорор буолбуттар диэн оттон элбэх киһи үөрэ истибит буолуохтаах. Аны мантыкайдаргытын эһиги били социальнай социальнай соҕус сыаллаах оҥорор эбиккит типа оҥорон таһаарар уолаттар холобура доруобуйаларынан хааччахтаахтар индиэн истибитим ол кырдьык дуу хантах таһаараҕатый хантан кэлбит идеяный бу Оттон маннык этэр холобура бу үлэлии дьаммын маннык кэлбитим киһи холобура дьарыктанарыгар барытыгар туора смысл баар буолуохтаах диэн ну бастакы смысл диэн мин холобура государствоҕа көмөлөһүнэп налог биэрэммин допустим хас сыл аайы налог бэйэ төлүүбүн мин действием хас даҕаны тэрилтэҕэ искажайся гынан налог буолар кубулуйар Оннук гынан мээнэ дьаайа-дьаайа хаама дьуоппун хаҥа хамнаһым хаан үрдүүр диэн а государствоҕа көмөлөһөбүн һэ бэйэм туохпунан вкладпынан холура аттили миллион төлөөчү сылга маннык налог ол элбэх на самом деле биир киһи тугуттан тахха була допустим онтон ити былырыын То маннык диэн буолбута өссө смысллаах буолуохтаах диэн То есть ылар Туохтарбыт, материалларбыт, оҥорор туохтарбыт иһин өссө смысл эбиэххэ сөп диэн. Ону былырыын Санкт-Петербурга оннук ыаллаах туохха бара сылдьыбытым. Свет диэн хараҕа уохтар светильник хомуйар заводтара баар. Былыргы завод, 42 сыллаахтан ааспыт 42 сыллаахтан диир. Ол онно тиийэн директордарын кытта билсэн, дьоннорун эргэтэ хайдах үлэлиирин көрөн, нормативнай документацияларын кытта үчүгэйдик билсэн, тоҕо бу биһи Хахабыт сиригэр эмиэ оннук инбэлииттэр элбэхтэр, хараҕынан инбэлииттэр дьиэлэригэр олорор дьоннор, бу тоҕо кинилэри эмиэ үлэлэтиэ буолбутун сөбүй диэн бу хата Егор Афанасьевич Борисов туох занято сылынан биллэрбитэ, бу 18 сыла. Ол онон туохтаан биһи ол онно хөп түбэһиннэрин диэбит курдук туох Всероссийское общество слепых диэн баар. Ол олору кытта кэпсэтэн, Центр занятости кытта кэпсэтэн пилотный проект организуйдаабыт. Ол пилотный проекка манна конвейерный сборкаҕа хараҕа мөлтөх туох дьоннору аҕалан үлэлэппиппит. Итин билии дьонноро. Ону конвейерный сборка диэн улаата биир киһи биир эрэ определенный задачаны толорор. Биир киһи биири иилэр, атын киһи атын киһи биири тугу эрэ иилэр, онтон бүтэһигэр уже ОТК диэн баар, качествоны бирибиккилэр, онно харахтаах үчүгэй электрик уже барытын бирибиккэлээн көрөн тухтаан Бирде атыга соединениетын барытын бирибиккэлээн баран атыга таһааралар. Бу очоҕуна лампабытын ол свет диэн бу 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 экспериментальный туох э биһи кинилэри кытта бу маннык маннык туохтаах көрүннээх бырааларын отлаабыт Онно даже кини бу быһарын туох баар туох баар маннык деталларын барытын кинилэр оҥороллор. Бээлэри заводтарын иһигэр пластмасс детали туохтаан иһэр. Холобура бу уһун светильниктарбытыгар даҕаны бу иһин светильникка бу маннык туохтарын кинилэртэн ылабыт допустим. Каравыл дьонуттан маннык деталлары барыта деталларына кэлэр туспа-туспа. Ону хомуйаҕыт. Ону Оттон олохпор туора смысл эбиллибитэ. Бу Дьоҥу биир действует, атын дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөр диэн. Биир бэйэ продукцията 5 сыл гарантия беребит. Уонна сервиска хайыатыбыт. Болҕомтоҕутун уураҕыт. Аны буллаана бу чэ эн ол наемнай үлэһиккин дии бастаан ыскылаат үлэһитэ, люстра хомуйааччыта курдук хаҕалаан бараҥҥын чэ бастаан атыылааччы продавец. Бу бэйэм дьыалабын хаҕалыыбын диэн быһаарыныыны ылынан бараҥҥын туох буолбутай онтон? Туох ыарахаттар бааллар этэй дуу эбэтэр тоҕо наһаа чэпчэкитик барыта барбыта дуу? Барытыгар ахан Туохтан хаҕалаабыккыный? Дьокуускай куораппыт тута хараҥатай диэн этэ, мен тугум һэ. Тоҕо маннык булуктаай? Бу үбү биир олоробут һэ. Бу маны көрдөрүөххэ. Кытайга эн барабын кэлэбин һэ. Онно манна Санкт-Петербурга онно тур курдук куораттары көрө-көрө улахан несправедливость курдук ааҕар этим һэ. Онно Кэрийэ дьоммун бу холобура бу театрбытын хата холбоотубут сөп. Ээ, бу маны көрүөххэ. Да. Бу холобура театры түөрт сылы быһа кинилэргэ хаамаммын тиһэҕэр тириэттибит. Артистский институт. Онно тоҕо биһиэхэ хараҥаны диэммин чэ манан дьарыктанан барбытым бастаан. Кынан баран хумананара дьарыктанат хайа да тэрилтэ хатаан кыайан турбат диэн хата слава богу түргэнник өйдөөбүтүм. Өр буолбат диэн. Тоҕо дилик ну По большому счету кимиэхэ наадта все. Бу маннык бары баҕараллар, кынан макинда хашта бу. Маннык оҥорор архитектурный подсветка диэн. Ол онтон эти туохха атын регионнарга баар маннык светодиодный светильниги оҥорор тэрилтэлэргэ такаан кинилэргэ тиһибээстэһэн давай бу биир региоммута представитель буолуом диэммин кэпсэтэн кэпсэтэн аха биир каталогтаах этэ маннык каталог уонна ол онтугабын аш маннык эргэрэн барыта бытарыйас бытайын диэбит бүтэһигэ онно тутаа дьоммун туох баар тэрилтэни почти барытын кэрийбитим улахантан кыраҕа тиийэ манна Дьокуускайга ону Өр баайы кыдьык үс-түөрт ыйы быһа просто так кэрийэ-кэрийэ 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 дьүтүм ээ. Онтон уже илиибин иин тохтоон түһэрэн эрдэхпинэ хата тохтообута. Подхвати гыммыта диэбит курдук. Э? Архитектурная подсветка, как ни странно, бастакы хаамай бастакы туохпутун заказпытын ким Александр Джурович көрбүтэ э? Центральный кинотеатр. Центральный кинотеатр э? Хотя Джуровичтарга бэйэлэригэр Аавы диэн компаниялаахтар һэ светотугунан дьарыктанар кынан баран кини итэҕэйбитэ мин эйиэхэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын диэбитэ һэ уонна давай манна оҥор биһиэхэ оҥор бу театрбытын хаҥырдыахха уонна Ну, көмөлөһүөм диэбитэ. Эйиэхэ, тоҕо мин эмиэ хаһан эрэ эмиэ предприниматель буола сылдьыбытым. Мин эмиэ хаһан эрэ хаҕалаабытым. Уонна иһин-таһын барытын уотун уларыттым. Уларыппыт. Ол онтон хаҕалаан оргуйаай маннык цепной реакция курдук баран Оттон ол сылдьарын саҕана эн компаниян суох, үлэһиттэрин суохтар, этэргэ бэйэн этэрин курдук үөрэҕин суох. Ону туохха базаланаҥҥын эн бу дьоҥҥо этэҕиний? Мин маннык оҥоруом диэн холобура. Кимиэхэ эрэ эрэнэҕин Копировать, ставить. Ким, кимиэхэ да эрэнэн бута Онно манна били художниктары им буламмын бэйэм тугу маннык гынан маннык гынан көрөйүн диэн бэйэм туохпун оҥотторор этим һэп бу маннык дизайнерскай аха. Онно ты примерно билэр булаам туох хайдах буларын һэп. Онтон ылан ол ким оннук светильнига атылырын эрийэн булан туохтаан чэ кэпсэтииттэн бу. Туохха көстөрүй көҥүл холобура эйиэхэ? Оттон баардахпына тоҕуска кэлэбин баардахпа кэлбэппин һэп. Үлэбэр диэбит курдук һэп. Баардахпына выпусканым баардахпа выпускалааппын диэбит курдук баардахпына мунньахха баран баардахпа барбаппын диэбит курдук һэ эн хайаан да тиийиэхтээххин индиэн буота һэ миэхэ оннук буох та бэйэҥ чувствуйду буо хайаан тиийэҕин да буохта һэ кынан баран тиийбэккэ артаххына пролетайдыы дьон буллаан һэ тоҕо предпринимательскай то дьону кытта көсүһээн кэпсээн кэпсэтээһин иһин буллаан аамай по большому счету оттон туох Предприниматель диэн предприниматель буоллаа дии. Киһи тугу эрэ холобура мин көрөбүн уонна бу туох эрэ тиийбэт, мин ону аҕалыахпын сөп диye буоллахха спокойно любой нишаҕа киирэн тугу баар дьарыктанан барыаххын. Вообще тугу эмит хатыыбын, хатыам онно атын дьоннордоор үчүйдэ оҥоруохпун сөп. Больше еще сервис аҕалыахпын сөп дии буоллахха любой тугу барытын хайыахха ситиэххэ эбит. Ну, во-первых, любой бизнеска туох нааданы хааман бастакы очередно. Спрос бар буолуохтаах. Хаамай бастакы очередынан продажа, атаан атылыктааххына. Ол уох буллар, короче, вообще тохтубут, Хоть телепортическая установка да, Атаан атлаап буллаххына, тохтугу, улахан тохтору көссөм, ыарахаттары. Ага. Ону атлыыр буоллахха конкурентоспособный буолуоххун наада. Элбэх баай преимуществолаах буолуоххун наада. Даже преимуществолаах буоллаххына кимиэхэ наада буолар, наада туох буолар ороҕо. Төһө кинигэлэр ааҕаҕыный? Ону бу наһаа эрги көрбүтүм диэн бу кабинекка спор биллэх дьон тылын-өһүн холобура олох бэйэн күн аайы көрөр гына бэчээттэн туруорар эбиккин дии. Бу холобура туох ханааттан маннык? Бу туохха наадалаах диэн курдуктар. Оттон мин туох буолар били руководитель Оттон били дьоннор үөрэнэллэр быттан маннык үөрэнэллэр, үрдүнэтинэллэр, өссө сүрдүтүнэллэр, короче үөрэнэ үөрэнэ дьаллар э. Ону били миэхэ эмиэ дьону халайарым буллахха определенный туох наада буллаа дии Ону маннык Били наавык. Наавык, туох. То үөрэх башын аатуох тиэппин хэп, то эле хенниктиэхпин бэйэм кэһэһэ дьон хэп, били туора туора тиийбэтиттэн хэп. Ну, наһаа улахан тугу буолха. Киһи просто баҕарыан эрэ на самом деле. Барыта интернеккэ им баар. Ону туох били оннук маннык кыра рутинный үлэлэрин маннык просто копировать ставить. Ким ким эрэ бida асып болар, болтугу хэ. Велосипед уже айыллан турар. А, уже айыллан турар. Аттан аярга ырахан ба, уһун ба булу бар. Оны надо того хаңаттан аяр. А, вот надо. Зачем? Барта түргэн маатык болу надо Бизнес любит скорость маатык. Төһөнөн скороһын бытаан да чоннон пролетает. Ага. Вот. Даже холобура бу үөрэхпиттэн туохтаан бу маннык хаанар үөрэнэ дьэн көрөргүт буолуот. Үөрэммитим наар эйдэммитим олох. Холобура үөрэнэ дьэн үгүн аҕан үөрэммэс дим Мин эмиэ наһаа да баха көрөр этим туохха Онтон билигин кэлэн баран һэ, уже били ити үлэ үлэлииргэр бу наада буолбутун ну диэн баран һэ. Олох атын харахынан көрүп Атын хараҕынан ууну чэй иһэ, ола билмэ куннара куннара хаҥаттан барытын ааҕан һэ. Уонна хаһан да өйдөөбөтөхпүн өйдөөн, бу чэпчээнни диэн улуу да предмет баар эбит БТС класс туһунан. Когда баны уруп билбэккэ предмети. Ну буолар, буолар эбит сеп. Но зато хас да төгүл тохтук киирэр эниэхэ уже маннык туһалаахтык тоҕоно курдук киирэр уже бэлэх тоҕоннон төбө гыннарыллар курдук оттон оскуолаҕа ким эрэ я талдыш ну үөрэт үөрэтэригэр баша наадыбат этим чэйинэн такка оттон бу үлэбэр наада буолан һэ хиппилигин хаҥа туохтарбар наада буолан ити генератордары туохтугут сеп маннык гидро туохтары ууга маннык өрүскэ туохтары лодка курдуктары электроэнергия туохтуур генерируйдур. Ол онно уже точнай туохтар наадалар этилэр һэ. Ону даже мин бэйэм оҥорбоппун холобура чечениятын кынан баран өйдүөхпүн наада этэ. Һэ холобура эти хайдах маннык тоҕо маннык киирий, тоҕо маннык киирийин диэн хайыахпын наада этэ. Вот. Ол самообразование ити ыытар һэ. Ол оннук же холобура бастаан уруйгурунар этим ханнык кинигэлэр ааҕарбын ине. Бөөх пай киһи маннык опытын, тулуун, хайаан Оны воодушевись гынан. Мотивация кэлэр дии. Холобура хаамай биир улахан астыммыт кинигем диэн ити ким Генри Форд кинигэтэ булар ким Моя жизнь мой путь диэн дуу это дуу. Онно Бэйэтин туһунан кэпсиирэ. Аха, бэйэтин. То Генри Форд диэн хаамай ту хаамай били то конвейерный сборка автомобильный кини хайаабыт буллаа. Үйэтигэр биирдэ да кредит ылбатах киһи биирдэ да уоттан Уонна полный цикл барыта баар кинилэргэ. То есть металлы кытары бээлэр хостууллар кинилэр. Металлы көлөһө оҥороллоро нефть киин бээлэр хостууллар барытын көрөр. Ону киһи хатыыр, оттон биир киһи хатаабыт буоллаҕына атын киһи эмиэ хатыыны. Вот. Оннук кинигэлэр туох курдуктар просто киһи били илиитин иин кырата түһэрээри гыннаҕына туох курдук буолар били эликсир курдук буолар. Кыратык иһэн баран бу дьоннор ааспыт буоллахтарына миэхэ эмиэ табыллан эп буоллаа диэн Күскэр күүсэ биллэр буолар дии. Онтон ити кредит диэн наһаа үчүгэй тылы эн этэн аһардын. Билигин элбэх киһи предприниматель буолуон баҕарар, тот чутохор идеялар бааллар, ол гынан баран эчи мен хаччым хуох туоҕун онно мин эмиэ оростохпунуй диэн баран тохтоон хаалаллар. Эн холобура туохтан хаалаабыккыный? Кредиттэн дуу, иэс ылан дуу, эбэтэр олох Наһаа биһилэйтэһэ башчейна таха бит да кое тухтаатаҥ хаалааҥҥа манна вкладывайдаатаҥ мин дьоннору итэҕэтэр этим бу манныгынан дьарытыныахха наада диэн ону хаччы вкладывайдылар этэ инвестордары булар учредитель соучредитель хаччугаллар этэ уонна ну оттон хин бидааны тонтугадары төттөрү төннөр буллаа кимнааҕара ол миин көтүллии дьоно атынынан дьарытыналлар хас даҕаны тэрилтэ тэриллибитэ в итоге иһэр атын кэҥээн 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 а так киһи туохтаах буллаҕына маннык мин санаатахпына идеялаах мечталаах им буллаҕына бит да куойа да суох хайыахха сөп эмиэ иһин бити тиийиэххэ сөп желаемый результакка оттон оттон холобура мен хачымок инди була ну отмазка булла тугура гын маара опять ааха тураары сөп бэйэм бэйэҕин ускутан баран Чэ, утуйаалар буллаан димиэ. Хачча хоқ деймин. Эн интириэһинэй баай дьиэ кэргэнтэн сылдьаҕын дии. Холобура бииргэ төрөөбүт элбэххит. Билэрбинэн барыта уолаттар дии. Хэттэ, хэттэ уол. Хэттэ уол. Аны бу ийэлээх аҕаҕыт холобура хайдах иитэннэр маннык Маннык буолан тахалкыный. Предприниматель оҕо сааһа диэн миэхэ осанан олох туспа маннык туох туспа дойду курдук тоҕо диэтэххинэ предприниматель буолар киһи оҕо сааһа гынан тугута хайаан да биллибит буолар эйиэхэ хайдах этэй оҕо сааһын Оттон мин оҕо сааһым оҕордохпуна канадскайга үөрэнэ түстүм һэп кып-кырайдахпыттан музыка үрдүк оскуолатыгар аҕыйах кэм үөрэммитим онно үһүтэри үөрэммэтэҕим үүрүллүбүтүм ол сайынан Оскуоланы бүтэр бүтэрбит үчүдү бүтэрбит барыта барытыгар баппат этим барыттан тоҕо эрэ үүрэн иһэллэр этэ. Уонна оттон үлэлиир этибит. Хасыатты кээһэллэ бары үлэлиир этибит. Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээхин дии. Туохха маамам маҕаһыҥҥа үлэлиир онно кочегарка кочегарка үлэһиттиир этим. Кочегарка оттор этим чоҕуна. Хас сааска? 14-тээхпэр, 15-тээхпэр им буолуо Уже онтон да үллээн барбытым. Уонна клубка деревня клубугар на полставки диджейдир этим. Ты. Киэһэ дискотека ыытар этим. Олох кыалар разрешение мөҕөлөөт оскуола ота дискотека ыытар диэн. Пока мен буоллахпына билмээн ижибэр талпааны көрүнэн эдэр ыччаттар ижибэр аашылар диэбиппит. Биир маннык улахан маай муҥка кассирлаа этим. Чымда. Аша бааһы баарын баайым дуолум диэбит курдук. Вот. А так, однук. А так оскуолаҕа садьаарын ити кып-кыра туора бырааһынньык иһин буоллара. Иҥин ыраас рулетка карталааһын, компьютер иһин барыта аҕалан кылааспытыгар туска хаччы оҥорор туох оҥорооччу. Оҕолору Сынньалаҥ тэрийээччи. Онтон жвачка мороженое оннук маннык постоянно өйдүүрүм тухары атлыыр атлыыр этим. Тугу тугу барытын диэбит курдук юпины иһин маннык юпи инвайт диэн барылааччыта ону иһин кырыйан баран маннык кумаахыга оннук кутатты кутатты дьоннорго типа туох курдук кисти Көҥүллэммэт туох курдук да. Оттон аха ити эмиэ өссө биир чаҕылхай холобур дии холобура туох диэн киһи биир эрдэттэн бу туоххара тыыппалааҕа биллэр уонна оттон Олоххо тардыһыылаах киһи оннук ол жилката холбура иһин бир хаалар буоллаҕа дии кинини кытары. Хөп, аны буллааны диэн туох диэн үчүгэй этэн аһардын диye. Бу мин бэйэм оҥорбот да буоллахпына, бу процеһы ис иһиттэн билиэхтээхпин диэн холобура бу производство киэнинде. Оттон хорох дьоннор буламаны тиллэр дии. Тоҕо мин онно киириэхтээхпиний? Мин предпринимательбин, мин генеральный директорбын. Мин лучше хамнаска ким эрэ манны булуум уонна бириэмэбин онно мин тоҕо барыахтаахпын. Оттон оннук эмиэ баар. Эмиэ үчүгэй. Туох да куһаҕана суох оннук дииллэрэ. Но ол оннук хамнаска киһи булар кыаҕын лаана өйдүөххүн наада элбэҕи. Һэ? Конечно, ким эрэ кэлэн маман дьаһай диэн бара атын тугура туойа дьар наһаа үчүгэй буллаай һэ. Кэм ол оннук өлбөт дьоннор иҥин буохтар буллахтарынаттан барытын элбэҕи билэриҥ ордук. А онно бэҕэм интэриэһинэй буллаай Ну, что там происходит, а? Лора, интересный, интересный маар, маны живой интерес, Так, оччоҕуна эһиги бу уопсайынан ылан көрдөххө, биирдиилээн дьону кытта буолбакка, туһааччылары кытта буолбакка, тэрилтэлэри кытта үлэлиир Это бэйэ барыларын кытта Ким, ким, ким баара кытар. Ким кэлэн түөрт светильник ылар, ким кэлэн биир светильник ылар, ким балтараа тыһыынчаны ылар, Ну, барыларын кытта үлэлэһэ түгүсэ. Тоҕо клиент барыта биһиэхэ туох күндү. Холобура мин бу хаҥа туттубут дьиэлээх киһи буоллахпына, освещение киллэрэр уот тардаары гыннахпына, Кэлиэххэ сөп. Холобура хоро дьоннор маннык тугу тугу да хайыыллар холобура бу, бу маннык курдук иһин индивидуальный. Хеп баҕараллар, туохтулар аха. Бэйэлэрин эскизтэринэн туохтарынан хеп оннук гынан бараннар бэйэлэрин оҥоруохтарын ну, элбэх баай требование баар бу осветительное оборудование пожарнай туохтарын сертификат бөҕөтө баар ону тутуһан иһин кинилэргэ оҥорон биэрэбит сөп. Вот. Уонна Билиҥҥи аныгы үйэ уота диэн былыргы курдук лаампаны да өһүллүҥ эрэ хаҥаны иилэҕин инньэ буотаха барыта туох оҕус маннык Нормативынан оҥоруохтаах. Холобура урут төкүнүк лаампа этэ буоллаҕына билигин бу жар лаампабыт Ээ. Билиҥҥи холобура светильник лампата. Ээ бу маннык светильник иһэр бу маннык лампа бар. Аха. Лампалары бу жалар буллаа дии. Бу туга холодительный платата диэн буолар. Светильный платата, но Мээнэ киһи ылан оҥорбот сөп. Аны холобура били вопрос вопрос качества диир буоллаххытына бу Кытай туга ну китайский светильниктэрин истэригэр манныктар һэ иһигэр маннык платалар һэ ну көстөр качествота куһаҕана һэ бу пластмасстан ну кумаахтан оҥороллор һэ бу өр үллээбэт һэ икки жыл үллиир ону Биһи задачабыт диэн дьон биһигиттэн светильник ылыахтаах ээ. Уонна үйэтин саҕан тухары ол светильник дьиэ турарын тухары ол светильник оттон дьиэ турарын тухары биһи кинилэргэ сервис обслуживание биэрэ туруохтаахпыт. Саҥа плата хайаан, ими думайар буллаа ээ. Тем более биһиэхэ нэһилиэктэргэ улахан бас скачоктар им буоллар ээ. Скачки напряжения. Онно бу туохтар источники питания бараллар, умайаллар аха. Оччоҕуна мин бу эһиэхэ кэлэн оҥоттордохпуна, тэрилтэлээх да киһи буолуум, дьиэлээх да киһи буолуум, онтон аны олоҕум тухары били эһиэхэ эрэниэхпин сөп диэн буоллаҕа дии. Бу биһи эһиэхэ бу туруордубут, хаччытын төлөөтүбүт, бүттэ биһи бардыбыт диэн буолбатах. Аха, наһаа үчүгэй. Оттон хаамай холобура биһи туохпут ол бар, э? Туга диэ? Логическая цепочка диэн баар. Уопсай туохха бар дэгэрэ? Холобура логическая цепочка. Онно, допустим, хам бастакы ол логическая цепочка производства һэ. Холобура, бу биһи бэйэбит оҥоробут диэн, хаха иһигэр оҥорор, хаха дьоннор оҥороллор, хаха иһигэр олорор дьоннор һэ. Ол онтон оҥордубут, чэ, государственный политика битимин оннук производственная компания өлбөхтөөх, та-та-та, тра-та-та һэ. Онтон реализация һэ. Реализация тугуй диэ? Допустим, бу оҥоһуллубут саха иһигэр хаалыахтаах диэн. Саха иһирэ, допустим, он 2016 сылга почти 1 миллиард катласпыта осветительное оборудование. Тас өттүттэн дуу? Тас өттүттэн. Аа. Тас өттүттэн. Онно хайыры качы барта онно курдара бара тура Кытайга ну кых пор Кытайдар байыахтаахтар я. Тут биһи хаһан байабыт идея курдук хахалар һэ. Что что такое? Ну бу реализация через, через реализацию налоговое поступление болан, ол же республикаға генерируется гыммыкка республикаға қалыр. То есть мен, мен уйбаамар төлүүбүн, мен асибар төлүүбүн, кинилер в свою очередь хамнас ылан бараннар, ханнара Томскайга килиэп атлаһа барбаттар. Кинилэр хамнас ылан мантан Небүгүнскэй хлебокомбинат килиэбин атлаһаллар, олорго хаалар. Баттахтарын манна кыртарлар, Кытайга баран кыртарбаттар. Ол иһин максималка биһи манна хашына хааллары тыктаахпыт диэн. Ол аты биһи республикабыт иһигэр хамсыы лидер буолар ол хаччы. Да, да, да. Ону бу холобура занятость диэн баар. Занятость диэн холобура дьоннор, эдэр ыччаттар, инженер буолан үөрэммит туу, ол же хараҕынан инбэлииттэрин һэп атын сиргэ үллүүр тохтарын суох буллаадьыт ну возможностара олорго рабочее место тэрийээнэ ну тэрийэххэ һэп диэн биһи ну тохтаатыбыт ну в этом убедились кыаллар эбит сөп уонна бу цепочканы хабар туох сервис Холобура, бэйэбит дьоҥорбут светильникпитин бэйэбит же сервистыы дьиэбит умайбыт, иһин буолла бэйэбит дьөрүмүөннүүбүт, бэйэбит же хайыыбыт. Холобура, ыраах нэһилиэктэргэ ыыттахпытына, холобура, Тиксиигэ иһин, Сааскылаахха иһин, онтон биһиэхэ лампалара умайдаҕына, хантан ыраата иһиттэн буллахтарына, ыраах звукка ыытыахтарын наада иһэ. Онтугайын бюджекка эмиэ минус сөп. Кэтэһэллэр, туттулар. Онтон биһиэхэ хайаабыт буллахтарына, биһи, допустим, ол Тиксиигэ дуу, Анабарга дуу биир эмит предприниматель электриката договор түөрсэбит. Уонна кинилэргэ маннык туар ыытабыт компьютер. Хапчаас чааһын ыытабыт, шаны вместе решайдыыр. Түргэн оҕустук уонна чэпчэки сыанаабылар Уонна чэпчэки сыана уонна бэйэбит туохпутугар киирбитигэр занятость тугун таһаара-таһаара турабыт сен. Дьон онно хаалар, онно хаалар маннык. Максимально барыта хаччы барыта манна хаалыктаах диэн. Тоҕо диэри биһи бу аҕыйах кэм иһигэр жестко хайдыахпытын наада омук курдук. Вот бу логическая цепочка уоҕа тылла мин бааччы рыкным дуо этим аны. Элбэх баа бириэмэ мин барыам дуо этэ. Наһаа өптөөх интриһини байати буолла. Ол аатыттан бу төрүт производствоны хайыннары диэн мээнэ бу салгыны хамсатаһан буолбатах, үрдээх ис хоһоонноох холобура өйдөбүлэбити. Аны билигин бу билигин наһаа үчүгэй кыргытан турар лампалар тустарынан кэпсээрэ. Оттон Чугаһааны манна. Бу манныктар тэрилтэлэргэ билигин барыта манныктар тураллар дии. Да, топпа оскуолаларга, детсадтарга, тохтарга, балыыһаларга, общагаларга барыта маннык светильниктэр тураллар. Оро дьоннор кэлэн бараннар бу линейка трамвай битиллэр. Линейка, ну, производимый токут, производительный светильниктер но холобура биир оскуолаҕа полтора тысяча маннык светильник баар буолар, средний. Аппарат инче светильник баар буолар, онно оскуолабыт иһин буолан на самом деле оскуолалар, тоқтар кутуулар, колледжтар, онтар мантар. Ол иһин бэйэбит топпутун тутан баһатабыт сеп линиябытын. Конечно, олох чэпчэки булан дии буолта, чэпчэки булан биэрэбит эмиэ. Ким эрэ ким эрэ ханныгы бара, ким эрэ ханныгы. Но бэйэбит оҥорор ну топпут сертификаттаах продукциябыт бу буолар. Вот. Тоҕо хаамай боростой, хаамай туох били популярный диэбит курдук. Ага. Вот. Оннотон бу былтан тон эмиэ документациятын барытын оҥотторон ити уличный светильник оҥороору холоно дьыбыт. Тас өттүттэн Уличный освещение. Били манна технопарк президенин кытта гидропоннай тохтара хайыыса. Билигин солнечный спектакль светильниктары оҥоро дьиэлсэ. Туоларыча туох оҕус. Корпоративнай тайналаах туох технология. Так бу холобура биир бэлэм установка кини манна салаат оннук маннык үүнэрэ. Били ароматтар им бааллар быттар. Ол оннук клубникалары эмна тутуохтаах манна билигин. Наһаа дьикти туохтаахтар. Оо, көтүгү үүммүттэр дии бу. Бу икки күн ертах. Бу гидропоннай туох установкалар. Бу уота көмөлөһөн оннуктаххана. Аһыы сиичэр овощибитин баабыт кыһын ити тутуһа буолана таан диэбэ. Ну, это биһими манна таппы кенне ну твердо убеждены холобура бээтигэр патеннаах ити технология. Манна үлэн тахсыбыт, манна атыга тахсан Олар барды барды. Бу балаҕан курдук специально оҥорбутум да? О, бу баар этэ хата. Хата бу баар этэ. Оҥорторбута. Манна урут туора ресторан туттулар булар. Девиз курдук. продукт не делался в одиночку. Все лучшее в бизнесе создается командой. Стив Джобс. Оттон нуга биир киһи тугу да кыайбата. Ити бартан эмиэ төһөрө дьоннор били бээлэрин курдук таҥарайын курдук тутталлар бытта. Мин эрэ Олох бу туохтаргыттан бэйэҕин кытта үлэлиир, тэҥҥэ үлэлиир дьонноргуттан үлэһиттэргиттэн диэн бутах онно кинилэр туохтарыттан им булуйан действияларыттан Бу энергетикаҕа хака дьоно, хака эдэр ыччата энергетика, холобура, энергетика диэн трансформатор иҥэрбит өрбөх ынырык улахан киэҥ туох эйгэһэ. Онно бу бэйэм личный примербынан көрдөрөн дьоннору ол эдэр ыччаттары маннык ыҥыраан, хайаан иннэ кинилэргэ көрдөрөн хаҥа токкуйдаттахтара диэн итэҕэйэбин олох ис сүрэхпиттэн. Хаҥа холобура ол возобновляемый источник энергии хаҥа биһи разработкалаах, открытиелаах буолуохпут диэн олох туора миэхэ испиттэн подсказывайдыыр хэп маннык баар буолуоххун наада диэн хэп тоҕо диле ну сотору стреляйдыра стреляйдырта.